Ok, leitung bup a om ka mipite, tuni Khangtha Media Lawmkhol page pan khat veng vai dawn kia ung ei. Thu ginna lo, zuau thu tuamtuam ang op ta ciangin, pawlkhat in thuman tahpi zong zuau thu langah hei paupau ci dan tawh ang op ta ciangin, bang ei, i mite sungah tami zuau thu fake account-te le thuman lote zia-in i mite tampi tak lunghel, lungkham dong cianga ki-om hi. Tua tungtangah Khangtha Media in tuni i Zo supporter pu uh, i aw, i Zo supporter pu uh holimna kang nei ding uh a, tua mi tungtangah tuni i Zo supporter pu uh zong hong kial thei i manin Khangtha Media mipite aitangin Khangtha Media in lungdam kohna nei masa ungin, tuni Zo supporter tungah mipite thei dinga bang kang dawn masa nuam uh hei cih leh, a masa penin ZRA te in, suah ve ni aw, ZRA te in no CDF Tonzang Zo galkapte pen, ni aw, ZRA te in no CDF Tonzang Zo galkapte pen CNA te tawh na kipawl zia uh a, kang kap uh hi bo, a cihna tungtang uh a, amau hong gen dan pen CNF tawh kipawl lo hi leh ei kap lo ding dan pongsa khat a gen uh hi nin, ni aw. Hi nin tua mi tungtangah supporter pu in hei danin na get thei ding dan om e, hei danin na phisian thei thei ci dan khat hong dong masa nuam ung e. Ok, ok, lungdam e le tua Khangtha Media pansa tam dan a, inn lam tu laitak thupiang vai holimna thudawhna nei nei thei ziau zong ka lungdam mahmah e. Tua ciang tua nei dawhna sung uh a zong Zo supporter pu nei ci uh zong ahi ding mah e tua na. Malaysia a tami supporter pen Zo supporter kici hi in, USA, New Zealand, Australia langah pen CDF Tonzang Zo galkap supporter kici hi in. Tu laitak kei nei dawh theihna uh le tamdan kang gen ngam nading pen bangzia tamdan haw, tamdan thupeina ci haw pen a taktak inn langah mi pian a, pio i su khon si tu cia spoken person haw zong a om hi in. Ahi hang kei pen tunin tami New Zealand, Australia, Malaysia, tam USA a supporter teng zosia global CDF Tonzang Zo galkap supporter cia kibawlna sungah makai khat ka hihna le tua ciang nidang Tonzang myo teng taipuai a om masang thamtham lai a kipansa ta pitu o cho ji hi lo, CDF Tonzang tawh kisai a, inn lama makai ten media zong, laite zong deih phata hat thei pahpah lo hi cianga gamdang USA lang panin tami CDF Tonzang vai tawh kisai gen thei, nana gen thei lel hi cia gen thei nading inn langa makai ten tua mi hun lai a ei pi pen uh zio teng kia la kia ta gen thei nawn site ei ci lo hi cia tua mi ma ngam suak ahi cianga inn langa tawh kisai gen ding kilawm ciangciang ang gen ding hi in kei zong pen gamdang a om hi aw. Hi in tua le tua nei thudawhna vai ah kei ang pei vangin ZRA ten CDF Tonzang i Zo galkapte CNA te toli ahi zong an tuate tawh na kipawl zia kang kap uh hi ko pen CNA te kap hi bong no hong kap siung tua lah no na pa zi uh a ci uh pen bang a kawpi uh hei ci le Tonzang myo teng taipuai a en galkapte i kap in tua mi la amaho na kihal amaho na panton cianga tua mi amaho zong bang e dok thei om tun lo a amaho zong kikap kha in tua mi pen ei thuh kia thei nadinga ang zah uh hi in. Hi zong le tami a taktak in tami CNF tawh i kipawl zia ei kap hi lo in amaho in pen en tu laitak Min Aung Hlaing a do i hi hanga i gam kikhel nading ana sin Kawlten adama le dama a ci Zo kama thuman le thuman lo kidona sungah ei thuman galdo hi uh a tua mi sungah ei pen thuman galdo hi uh a tua pen amahon tua mi sung pansa amahon ZRA en pen amaho policy ne en lo cin a wada phianna zosia ne en lo cin khalkhate muda nading Pawite muda nading ci aw amaho tom bebe a wada a phian minam vai kitelkhel dia amaho a gen den hi in a tawptawpna ah CDF Tonzang tamda i kam labu pen hi te suai lo bang zia i ci le nidang in tami tawlan ji kipat cil lai in ei CDF Tonzang zong kipawlna khat tu laitak i theihsa i za ngaihsa uh CNA zong thautawi kipawlna khat PDF Zoland, PDA Tedim, CDF Gualnam, CDMC in ci awte thautawi kipawlna khatta khatta kiom in CNA tawh kipawl ci bang om lo. CJDC kici in tua na thautawi Chinland Net kai a phuaisi teng ca, kipawlna CJDC i op laitak un CNA tawh zong ei kipawl tuan lo. Tua mi lai in PDF Zoland hi ta leh ei haw ei lei CNA a tentan kah. Tua lai ei hawte CNA a tentan kah masangin PDF Zoland te bang ZRA te kua tentan na kah sawm uh. Hi in, tua nei thudawhna pen a tomin ang gen masa leng. Amah haw ZRA pen minam vai a, a Zote mawngmawng ei nuai cimit nuam bang zia CNA tawh i kipawl masang nidang lai, Phaitu, Tonzang, Tungtuang, Phuntuang, Salzang khua mual kilut tuana ai aw, Zopi zang la kici, Sialciam zang la kici, tua mi tenga i sakhan cha lai tan CNA te tawh i kipawl, i kipawl lo. CDF Tonzang Zo galkap teng tang om, tua mi a i do in CNA te pa kha lo i aw, amah aw galkap te tawh kithuah ang kuan to a galkap te kunga thautang a ngetnget a i do uh i aw, tua mi in CNA te tawh kipawl kha lo, tua a kamlak uh CNA te tawh na kipawl zak kap si pen, a cawng pia chet ta ta a kamlak pi uh, tua cin, tua pansan tai zo, amah aw a ngai mi a in kha Lungta khuahunga, Lungta khuahunga, Lunggu mual a ci pen a, ei kap kia un, CNA tawh i kipawl ei, kipawl lo, nipi ni hi lai ei aw. Tua cing, ei gu hi lo, tua na PDF Zoland kicite bang, tu dong ciang CNA tawh kipawl vet lo hi ei aw. PDF Zoland te bang amate kunga nei thudawhna pa lo hang kang belap nopna, amah a kamlap hi ka ci nopna. PDF Zoland te bang amah a ku sawma, amah tentan pi ding nangawn a lam en pen. A sakhan, a hal mang bi a mi teng a te buang mang siang. Tua dana, tu dong ciang PDF Zoland la, CNA tawh kipawl lo, PDF Zoland te zong a bawlsiat veve uh. Tua ciang PDA Tedim zong bawlsiat. Tua ciang Gualngo ram, CDF Gualngo ram zong bawlsiat. Ci nopna ah amah haw pen tua ei i tawlan i galdona Men Aung Hlaing Kawlgam bup le leitung bup in mi gilo a a ciapte mipi thuneihna a la mipi that inn hal, Men Aung Hlaing Sakasa SAC galkapte tawh a kipawl zia uh a kamlap ding tuamtuam a suih uh hi in ei CDF Tonzang Zo galkapte pen CNA tawh i kipawl zia a ei kap uh hi lo in amah haw pen Khalkha muda na ding, Pawi muda na ding pansa gual zo ta lo hi cianga Zote a mitpiat a sian nuam Zote mawngmawng nuai cimit nuam ngiat hi cia a kamlap ding uh a sui zia a tam pen CNA te ei kamlap uh hi ci pen a kei lam pan khauh ta in a piangsa tungtang pan le tua pa a pianna tungtang a zong nua Easter Sunday masang Tonzang ei kap mahmah un zong mi 500 ang lut un zong a kammal uh a bang gente te i zebo ten a Zote letmiau, Zote letmiau, Zote surrender a ci zingzeng un CNA zong amau a kammal lo khamal lo amau a ngimna tahtah uh pen Zo kici teng a sian siang ding, zial siang ding ci tawh a ngimna bulpi uh pen Khalkha le Pawi bangmah lo zo lo ta ciang a amau themkhat amau thu amau policy a hoih kilkel lo kizui thei lo ding Men Aung Hlaing tawh kipawl zia a Zote gu hi lo ta na i gual i sanggam simte a Zomi kici a sim Zomi movement a bawl a i sanggam simte mahmah zong a deih hi tuan lo hei a letnet kai khat ahi zia beh hi in bangbang hi leh amau pen a kamlap ding a sui toto a sui toto a tawptawpna ciang le bang kamlap ding kithei lo bang zia ci amau a pen thuman lo ngiat leitung bup i migilo a ciapte Kawlgam bup i a langdo a langpan Kawlgam bup i a kidopih Men Aung Hlaing SAC galkap tawh kipawl uh hi cianga kei no le tu no tangthu, Tedim laisimbu Zo laisimbu sunga dana nang na hi sile na pa hi di ci dana maw pen mawhna a suisui hi in, CNA tawh i kipawl zia hi lo a, a CNA langte bangmah lawh zo to lo i ca Zote mawngmawng a ei hong ngiat a maw minam vai a ei delh ei hi a en minam vai a i bawl lo hang maw minam vai a, ei nuai cimit nuam hi cia CNA a kamlap hi ci tamteng ang gen thei ngei. Kicing la na sa uh le la i do be thei ce kei gen thei ciang tamteng hi lungdam e. Lungdam e. I Kawlgam bup Asian pi ne lei a Kawlgam bup a om cin hi nin Tedim Cikha Tonzang pen Kawl galkap sungah om in ei hon tun le Tonzang Cikha la in Kawl galkap sung pansa kila zo in tua pansa ama haw in Kawl galkap hun khut sung pansa a kilasa gam pen la kia ding ci ngaina pen Kawl galkap tawh kipawl lo ci bang ci ding he. Kawl galkap tawh kipawl lo ngal tua dan a gamtat theih lo thu om lo. Ci khat. Hi banin tam tawh kisai themthem khat nang behlap kia la sin thei ni. Aw. Ama kei ciangciang ci vai e, no hon na za ding uh ei ma. Tami ana mipi thuneina Min Aung Hlaing ang lah masang, ka khualzin masang, middle school a le tan Tonzang a sang ka kah ciangciang, tan 5, tan 6, tan 7 ciangciang. Nidang lai zet a le himhim a kizah ngei lo dan. Nidang lai a, na galkap ki-ukna tua Thein Sein ciang khai zi hun haw hi nai lo, galkap ki-ukna ngiat in နိုင်ငံတော် အေးချမ်းသာယာရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေးကောင်စီ a ci, tua hi masang a နိုင်ငံတော် ငြိမ်ဝပ်ပိပြားရေး, နိုင်ငံတော် ငြိမ်ဝပ်ပိပြားရေး zong galkap, နိုင်ငံတော် ငြိမ်ဝပ်ပိပြားရေး pan sa နိုင်ငံတော် အေးချမ်းသာယာရေးနဲ့ ဖွံ့ဖြိုးရေး ci, galkap ki-ukna hun lai in Tonzang a မယက tu le pen tua ana kiten masang Thuai O kici a, tua mi lai မယက ဥက္ကဋ္ဌ kici. Tua mi hun lai a i Tonzang ah ပြည်နယ်ပညာ, မြို့နယ်ပညာရေးမှူး, အထက်တန်းကျောင်းအုပ်ဆရာ ci, မယက ဥက္ကဋ္ဌ cite ang tung ding penpen ten Tonzang မြို့နယ် sung a bang e, vanzua kibang in Tonzang မြို့နယ် ne zosia ang lehleh phot, ang lehleh phot in i sung thu ei kankan phot, amau pen ထောက်လှမ်းရေး စစ်ဗိုလ် ci, စစ်ဗိုလ် a cisate makai ang semto ding ci a ei kankan phot in, zauhuai sia a sung thu teng thei tang ci ciang a amau a piawng sui ang bawl in Tonzang a အထက်တန်း sang siapi, မြို့နယ်ပညာရေးမှူး, မယက ဥက္ကဋ္ဌ cite ang septo uh. Tua mah bang kei i ka theih, kei tua mi laitan kei ka gen ka theihna tehteh pen kei tua mi hun laitan in 1995 pan sa, Tonzang Kawlphung sang ka up lai, ka tel tehteh pen မယက ဥက္ကဋ္ဌ U Khen Lat pen tua dan a vanzua ang kipang in ang kipan zaw sia Tonzang a မယက ဥက္ကဋ္ဌ ang sep. Bangzat dong ciang a ama Tonzang a lian pen Tonzang မြို့နယ် ဘယ်တော့အခါမှ ဓာတ်ပုံ မဖြစ်နိုင်ဘူး၊ ပုန်ကန်မှု မဖြစ်နိုင်ဘူး၊ တူမီး သေနတ် ဘယ်နှစ်လက်ရှိတယ်ဆိုတာ ငါ အကုန်လုံးသိတယ် ci a, ei thusim kilkil lo in bang e, Zomite ei na simmawh mahmah. Sau ka yu masai buai ci. Tua mi laitak lian a ZRA le a up lo dan, ZRA le mawngmawng kithei kha lo i aw. Tua mi laitak ang paw pen Phaitu lungtah langah, i Zo khua pawlkhat ah sang naupangte a ci om, CNA a ci om i aw. CNA te ang pawl a, CNA ten tua mi laitak bangzat dong ciang a i minam ei simmawh, i gam ei nuaisiate bangzat dong ciang a pawl. Tua na Saimual a Kawlte honpi khat a om teng gih ngam lo. Bia sakha na tai den uh. Tua ciang မယက ဥက္ကဋ္ဌ pa phone kicheng chau den. A zum phone nangawn tawh kiset. Na ham kidawm in na gei ah na meeting ka om hi a ci. မယက ဥက္ကဋ္ဌ pa tehteh Kawlphung i sang la zan nai pianpian a ang pei kimu ngam lo. A pistol ma a puak koi. Tua dan a CNA ten ang cheng chau zingzing uh aw. I minam ei simmawh, i gam ei nuaisia, i minam ei nuaisiate CNA ten tua mi lai a kipan sa Tonzang မြို့နယ် a စစ်ကြီး လှုပ်ရှား in tua dan a i minam a simmawh khat le Kawl a milian haw tua dan a na bawl. Ka gen nop thupi pen in nidang a kipan sa a kithei pen CNA, CNF mah in ZRA le mawngmawng i minam ei kinuaisia bangzat a ei kinuaisia dan le a thei kha, a kimu kha, a kiza kha ngai hi kilkil lo. Banah, a su a kawng ci vai a hoi, a hoi lo om ding tua pen CNA pen ta nesat langah pawlkhat, a sum sang hi lo, amau zong ထောက်ပံ့ကြေး nei lo in ciang a amau i a thautawina themkhat a hinsuahna ding a pawlkhat စီးပွားရေး bawl, van ning a khete a suk pei to pei haw a khawl la ngai. Tua mi zong ZRA le ten a Manipur lang pansa Kawlgam lang ang neh nuam in ang lah nuam ei a CNA ten a lah cia amau ang lut thei lo. Ang lut thei lo cia tua lang a စီးပွားရေး a bawl zaw deuh a suk pei to pei haw pen CNA ten sat ci kau. Tua mi pen, tua mi a bawl sungah ei Tedim milangte pen, စီးပွားရေး lang zong a kihat tam in tua mi a CNA te i sat ci a dong kha om in tua mi haw a kamlap un CNA te i ei nuaisiana ci tua te pen le nit kai khat le na khat in pen a hit na ding a bawl in mihing khat ci pen ki perfect om lo. I minam tahtah le i gam tahtah minam dang Kawlten ei nuaisia ciang a ei dal ei hung a a galgi thaw pen nidang a kipan CNF i a ZRA le mawngmawng kiza ngai kilkil lo hi ci ciang khat ken behlap nuam hi, lungdam e. Lungdam e. Lungdam e le, mi khon nihna dong le Arsen na. Ok, ken tua le khat dong nuam ing ei, ia, in. Ki ngai dong. Masang lai-a Tuikhiang kikapna ci ve ci. Missile a dinga ang pei mawtaw tawh ang tun, CDF Tonzang galkapte ia, ang tun pen, na ki-embutna a khat a kikap liam sipah nai lo ci khat kizan ia. Tua mi sipah nai lo pen a dan pen, a kizan a, a thu a kizan a ciangah pen a tua mi galkap pa, galkap no pen bang ci ding he, khelbawl ci bei ci namta tawh, ama i a sa haw a nen mu a pheisa haw zong ci kizan ia, a pheisa haw a tuta ciangin a gil zong a kuisu uh ci khat kiza tua ciangin a mihing ci bei ci ama i a pianpih van ci ding dong vai a ngai in. In tua mi nangawn a ki-atsan ci tungtang ah a man amah, a mal uh amah ci khat, bang ci, nang pansa ni ci bei ci. Tette i bang ci la, nang bang ci la thei te ci tua mi dong nuam nge kei pan. Aw, aw. Tam haw pen galvai mah hi veve in. Tami tungtang a piang tungtang a pen phenkhat, tel ding a ka gen nopna. A masa ZRA te bel Tonzang la kia ding a ci ci uh hin, inn langa te zong tua zapi a um seng khol lo a maw pen zuau thu gen sengseng hi ciang a. Ai a, a tahtah piang hi in khatvei Mualkoi ciang ang tungin Tonzang kap ding hi ta ci pen khatvei Mualkoi a kitel to kikap ci vai e. Zo galkap CDF Tonzang Zo galkap mong hoi piang in ei nusia. Tua mi tung zong pen gal hoi ta a kiphi sian to ci vai a kizo mahmah hi in. Tua laitak bang, khun biu chet, phalna om dingin tel to, kap to mengmeng le no pepe le a hoi ding kinawh lo ci vai e. Tua min mong hoi pe nusia. Tua zo, tua tawng khol lo in khatvei Tonzang kap kia ding ci Mualkoi hi lo in Tuikhiang le Zampi kikal le Zampi le Cikha lam ka le Tuikhiang kikal lam suaven Sido Khup i kem, Zakham, Zasuaite Sitamate a phitpi na ding in tua mi kim tenga sakhan ang bawl kia un Tonzang kap ding mah kithawi kia ci tadem kizak kia cianga. Themkhat, a cece a kan gen nopna hi a tam a phitphiat tengah tua a piang tengah kitel sem na dinga. Tua dan thu kiza cianga Zo galkapte mi 30 gamvana pei to uh tam pen a tahtah mahmah en to vai ca gamvana pei uh, a do ding zong hi nai lo. A tahpi mi le ca gamvana ang pei ciang uh a, sakhan na lam tahpi uh. Gamvan pei hi in bang me silen net, thauvui thautang drong cite zong a pa hi lo uh. Tala na mi 30 gamvan a pei ta a sakhan mu cianga ang kile ta lo un, ang im pe un, ang kap pe do uh. Ang kap pe do un tua pansa, a sakhan pansa tai uh ang dil mang uh. Tua pansa maw zong nita lama ang kap uh hi cianga a tai mang sing cianga tua pen zan tam un singmawng lama a dil to kia uh le tua langa i gual ZRA te ang honpi khat na kiwawm in i gual drong tua bang tua na kile gin kia in tua nang kikap cianga kap no ama, CDF Tonzang kap no, kap no kan ei nusia kia tua mi kap no luang pen kipua zo in, Tonzang a kivui zo. Tua zo a ei dan man te si ei tua na nidang ei up maw pen ZRA EC a ci uh, ZRA Eastern Command. Khumte beh dinga i ngaihsut cianga ei CDF Tonzang cingcing in zong pen a kiphisian dinga kileng to hi lelei ca up maw na bang ta lo un. Mi India langa te tawh tua na i galkap thau tawi ten a thau sil phei te uh san zo, san lih le hoi kilkel a ci haw ang mu uh la tua pen i ci nopna India langa ZRA te tawh honpi khat na cing do ei beh tawh piang ta si ei ca sitku gal hu ding kingen CDF Gualngo CNA te kingen kia tua tawh kikuan to kia kikuan to cianga tua, i Zo galkap a sipa pen theite singa a min lian mangil tangin tua mi khat in ei nusia kia tak sonson. Tua cianga tua mi ei nusia pa pen ama ei a zong i gual tua na khan sena ei na kham ahi cianga tua pen ei tat sei tat su a nga gu ta kihawm a ki-im ahi cianga tua na a man man, tua na a nai tengin mi CNA te mawtaw hawlpa tawh mi nih khat nih, mi nih, mi thum suah veu ni aw, tua na Siluang pen Tonzang lang pua dinga mawtaw tawh ang pua uh. Tua mi ang pua cianga Tuikhiang a ten taden pua dan hi tuan, Tuikhiang a zong thau pua media pate om in tuate manaw a pei cianga tua na ZRA ten ei na le khel kia uh pen tua na a sakhan khan sit pan sa tai un en nang tai so a ci le talanga ei na le khel kia un mi a 60 bangin na em but in tua na i mawtaw pen tua na a na kap un mawtaw hawlpa zong tua na sipai tua na i Zo galkap khat pen mawtaw ang kibuh lian cianga leng sun miawng sunga tai suah sun Mualkhawi tungin suah ta khat pa pen a keng kikha. A keng kikha hin tu le tua nei thu do ang gen pan vang ka ci nopna a kitel thei dia a sau a ka gen na hin. A keng kikha pa pen tai zo nawn lo in tua mawtaw tunga Siluang khat i Zo galkap a si khat a om sa. Tua cianga mawtaw hawlpa zong kikap sipai ni om la khat pen tai suh in leng suh in tua tai suh suh luat khat pa pen a keng kikha ta hi cianga tua na kiman. Kiman in ei i ci theih pen tua nangma ei thudawh tua a zang ki-atsan a gil teng kikhuakhe a sung teng kina khat a phei tel a ngal tasa cite ki-at ci pen tetti a thautha dingin pen tua mi teng pen i langa tua i galkapte le i makaiten a sungkua teng pi zong om nawn lo, a sin a lung nangawn zong om nawn lo, a phei tel a ngalta tel teng pi zong om nawn lo a, a atsan siang uh, a zang nangawn ki-atsan ei ci. Kei kunga ei kipua man pen a uniform a puan teng kisilsak kia in a bang e, ei lawm maw mahmah ei kipuan ta ciang a video a zong tua na a kivaidotna na en uh le cin zong tua na a luang tunna zong tua na i nupite tua i numeite a lawmlawm sa maw tamte, gal kidona thau tua kikhai lo pi namta tua a tu bo zua ci ta na a gil ta pi en uh le cin a ka dei sei ta lawm maw cia a luang velte en tua na video zai na zong tua nupite kap dei doi yok kia ta lawm sengseng gal kidona hi lo pi tam namta tua ki-at bo zua kici hin a tua pen a kitongtanna tua siavuan ten zong et cianga tua na a lei a atna haw pen a siluanna daw i a tua ciang a zang a atsan teu zong a siluang. Cinopna tami siavuan ten a et cianga a tahta tami a si masanga a at uh hi. A tha zaw a si zaw cianga a at uh hi le pen a siluang nawn lo ding ci. Siavuan te gen na i aw a si zaw cianga a at uh le site luang nawn lo, a si masanga a hingtanga a at uh hi. Tua a pheitel site zong pen tua mah hi va a si ta zata luang hi ci, ci pen gen tua mi tawh kisai ei a pen pawlkhat tami tarana a ci ce siji a gal kidona a gol tahtah aw gal i kuan cianga ei CDF Tonzang i tondan pen Chinland Council kakuaiji wonji dang nei pansa CNF te gal lam kimakaisa hi cianga siji tawh kisai mawngmawng tua dana gal i zawna siluang ahi zong bang ahi zong cite khonpi uh chet tam seng khol lo tua dana gal i galte gal kidona i gal do pen i do hi ding a si a site tua dana kithangphatna kithangpaina haw tawh tua dana Facebook la media la pulak ding pen a maw CNA ci pen ei CDF pen Chinland Defense Force kici hin CNA cian national minam khat le gam khat ai dinga standard a sentan min min a galkap dinga kibawl uh hi cianga standard army i policy dan khat pen tahaw pen a maw dei vet lo hi cia ei a pen tua mi mawngmawng tua dan lamsang haw pulak khol um lo ZRA le zong a si ci hawte CNA te tawh CC i bawl tawna i mute le kipulak ngai lo. Ei CDF Tonzang in tangin i mu a i tua a a maw pa lo nate pen ei zong pen i gamdang a pawlkhat a tua dan a dei om in cia kipulak ngam ve hin CNA tawh i kithuah hun a i do hun a na khat maw ei a pen na zosia pulak khawm lo ei a le i galte le tua dan pen hoih lo hi ci hi cia ei a bel tua a om zaza bel ken zong ang gen ang pe thei vangin i zong le a ti a cia teng tua dan teng video a tua teng a el lawm maw teng pen kilahsak ngam lo, tua na ang puahna zong mipite in ensah siang nuam lo ci dan haw om hi aw. Ei deih dan le pa en vanin tua pen a tawpna lungna thei ding, thangpai thei ding ci haw zong i deih ahi a, ahi zong le a mawn tua pen i phal vet lo hi. Tua na a bawl teng uh pen inn langa i makaite a kipan tua na eima a video i ennate ahi zongin tam pen a tahtah hi. A pheitel, a ngaltatel, a sung teng a khuah siang uh, a lei at uh, a zang at tan uh ci pen a si masanga at hi lai hi cin, siavuan ten tong tak lai hi ci ciang a tahtah hi ci ang gen nuam nge, lungdam e. Galkapte i gamtat tuak pen a sentu ci vei ci a kibang lillian mah la thei ding a ta ci hi a. Amah a kipawl i ci nungsanga tua teng zosia phalna a omsa a ngiang khui aw, a kipawl i ci cianga a kibang siang ta khong. Tua le tamtak i zom in khan dong pe bang len. Tonzang ZRA le in Tonzang ang duh kia ci vei ci a, Tonzang ang kap kia na ua. Kuluang khat ci vei ci ZRA le lang pan sa mi si kha video ang zai in thu tom khat a gen ci vei ci. Tua pen koi, bang ci ding e, a thu thei lote in bang dan he ci, bang ci he ci. Ci le, ZRA le lam le ZRA le support ta ci vei ci, amau lamte in khat zaw khat zaw ci ding kan na kisa ciat ta i aw. Ina ta tan a lim lawm ci hi lim ta a vui lo. Cia thu hun pi khat kiphatsakna kam teng a pau hi cia a gen pen uh. Tua mi tungtanga bang na ci mu ei. Tam vai pen CDF Tonzang makaipipa Zo Mung Mung in tua ZRA le a sipa a luang tungtanga video a zai in thu a gen ci pen a koikoi in i mu ci vai e. Tua ciang zong tam dana thugenna ci pen ei i sung thu lah koiman ei tel siang pahpah lo in kilawm lo ei kisa ciat ci vai e. Tua tungsia lam a zong tami siluang tungtanga video zai in thugen ci pen thu hoi hi si. Cia ta Chinland Council le Chinpi a suya makaiten zong deih vet lo ci vai e. Ai hanga tami a sia lang le ei i sung thu zong koiman ei thei lo hi cianga, a hoi lo ma ei kimu ci vai e, kilawm lo. Ei hon zong thu thei lo, ei ma i Zomipi hon khan zong kilawm si cia i mu ciat. Ai hang tami sunga bang thu om he ci le ka gen nopna, ei i sung thu koiman ei thei lo ka ci nopna. Tun a cia ka gen Tuikhianga mawtaw a ambush un tua i Zo galkap pa a keng liam a mat uh pen a tahtah hi le gal le gal kido in a kiman cite pen hoi ta a. Leitung bup sintongpan upadi cia a Geneva la a thun galvai thunte tawh en lei pen amah a kiman khat pen a liam zong a za tui zatang kikem dingin a kithat dih hi lo i aw. Tua a si khat bel tan nai lo. Amah hon tua dan a ei mat khat pen nasia ta le cizat huai ta ei bawl uh. Tua mi gua hi lo. Lung Selcim Zopi zang nga ei kap uh a i Zo galkap CDF Tonzang i Zo galkap Pau Kap Thang ei mat piah tunga zong amah hon Tonzang a a hing tanga tua na, kei thugen zong, koite inn cia tua mi inn zong kichei pei vot i aw tua a inn neite zong pen i Zoten gen ngam lo lai in tua na Tonzang a om i sanggam te, sim ten tua mi a Zo galkap pa ki-aina mun a kibawlsiatna mun cia tua Tonzang mi uh teng zaw a ei kigen tua mi inn zong tun kichei pei phot i aw. Tua na i CDF Tonzang Zo galkap Pau Kap Thang ei mat piah uh zong a hing tanga a khut a kenga a tu un van le lai a a lap uh. Tua la tu cia thau tawh a sut uh a sia uh a tot cil uh a lap uh zuak uh. Tua mi a bawl lai ta a i Zote zong a om om i aw, tua mi lai ta a um aw lo a tua mi sungah a kihal a bawl si ei lo hanga bangma ham ngam lo. Tua ten ei gen ma ci le ei gen ngam kilkil lo. A mu a kimpa ma te ei gen zaw lai. Tua dana a mawn ei matna le tua dana ei bawl den uh. Ei hanga tua mi tungtanga Zo Mung Mung in siluang tungtanga video ang zai in thu ang gen, siluang tungtanga thu a gen pen a ZRA le ten zong a mawhpuah nat son uh. Tua cianga ta tungsia hi zong i mipi ten i deih lo pen hi lo in, i deihna bulpi pen in tua na ZRA le a sipai luang ne en uh le cin. Tual a, a hi thei banga kithop koih in kina khat hi vet lo in. A sisa i gal ahi hanga hi aw. Gal sunga i kidote kido hi in. Ei i galvai tawh kitua le hoih ta a. A sipa zong koi dang hi lo, ZRA le te ci zong koi hi lo, ei CDF Tonzang zong koi hi lo i zat. Tua na ne, a video no hoih et kia lo cin a kiphiat sih le. Phah no kiphah pi en phah tunga kihoih lup sali le. Phah tunga kihoih lup sali le in tua laitan ngaihsun lo cin. Tua mi ZRA le a sipa, tua mi sit cong pen. I CDF Tonzang te i panna mun. Tua Zo Mung Mung omna thana cho. Tua mi thu phau Zo Lian le Zo Mung Mung in ding Zo Mung Mung man dinga. Ang kuan uh. Ta den a ti ca ngau suah ve ni a. Ang maw tua mi mun niang le ang lutna mun khat pen CDF Tonzang te panna mun khat ang. En a long yen mi tampi ta tawh ang phu un. Tua mi phu Zo Lian le Zo Mung Mung omna inn im ding Zo Mung Mung a man lian ding dong cianga. A maw pen ang kiging in tua na a sipa bang pen. Kawlte a yeson ci bai. A tua dan na, Zo Mung Mung hing mat ding bang ding ci dong cianga a maw a ti khana ang leng pawl hi in. Zo Mung Mung lang panin zong ngaihsun lei, ama lang pana feeling khansa chet ding zong ngaihsun lei. Tua laitak, gal le sa op laitak, ei a CDF Tonzang te pan na lian a kin a khat a CNA te zong, a maw a tawng caw lai a kipangin CNA te zong, a maw chet a buai hi cia golpa zong, ama sei khansa chet. A CNA te bang te ang tung kia le la tawh, kikhuan piu lo ding hin, ama sei khansa chet tawh, en un, ZRA le te tamdan a nang i ci ko ho no ang ging i si ung ia. A genna a video teng i za za. ZRA le te ang kiging a CDF Tonzang galkap kibawl i si. Hi zong le, pada lin kon kang hoih koih uh hi, tadan kang hi ci sa uh hi, ci tua ciang a, a nu a pa, a luang la nuam a sanggamte nang op le zong kinga hi. Kici in tua a luang nangawn zong Tonzang langa om khum a sipa pen phiam phu kici sese lai khui uh. A maw hon ZRA le ten a Zote minam vai a i del hanga ZRA le sung la zong a maw tua dan aw om lai hi in a makaite gilo dan. Zo ngaina beh le phung ma tawh hoih ta kivui pia. A thugel lai ta a video mahmah en uh le cin zong phah. Tua na, na khat tunga phah khat kiphah pia lai kihoih lup sali le. Tua dana kibawl ahi hi, tua a thugen teng zosia luang tungtanga thugen ci pen kilawm lo hi ci sanga, ei i thuhna teng le ei mat cianga ei bawlna teng uh a etkal thei ding uh a. A maw ei mat pupu pen cizat huai ta ei bawl Pau Kap Thang tete a bawl bang pen a hing tanga a lak uh. Tua na tui khenga ei mat pau a hing tanga a zang at a lei at uh a gil a sung a khuak he a phei tel ngal te at uh. Hei ang en tua dana a sisa khat nangawn tam dana en un hah tunga kilumsa kihoih lumsa lih len tua mi tunga thu kigen no i ei bawl dan le ko ei bawl dan nang kon ta dan hi ci. A Zo Mung Mung zong ama sei khansa chet ama i a thuahna teng a tuat cianga, a pio mat, Kawlte a pio mat ta se ya yau ci, i thugen nop khat gen siam si lei, mi ko sia, mi gen sia tawh kibang hin a gen nop thupi pen en non nei bawl hang kon ta danin kang bawl si uh hi, ta dana hoih ta ka koih uh hi. Ai hang ko no ang kang gin man hi tuan si. ZRA le u ciau lo CDF Tonzang. Thoi si ra mo u si cia ko do kang gin man hi si en un na mi pau kon bang ma. Hoih ta ka op sa uh hi. A ci nopna hi ci pen a koima po mipi ten na hoih et kia un len ZRA le te i ei mat te a bawl siat dan le tua ZRA le a sipa luang tungtanga Zo Mung Mung thugen na ngaihsut kal kia lo cin. Na en un no kang gin man uh si hi zong le kon ta danin mi bawl si ung ci a lah nopna hi ci pen kei lam pan hong gen nuam nge. Lungdam e tam ceng. Cibai e. A dang nei do no u le la kingai e yo. Tam hi e. Kicing sa le ling e ken bel tua. Tu laitak mipite tambel a ka ci muna zanglang i Zo galkapte le CDF Tonzang khamlang i Zo galkapte suah ven ci. Ei kisuhtuana zong hi vanin ni. Pawlkhat ei haza giaugiau om malang i ei suhtua nuam. Pawlkhat om malang va zong cingin Zo Mung Mung a tan fal khat hong thuat in kisia sia in online a pian ni. Tua mi Zo Mung Mung a tan fal pen bang e, zanglang a i Zo galkapte a galgihna dan hi ve aw. Tua mi khat, hei danin bangin bang na ci mu uh ei aw, hei danin mipite tungah tua mi ci hi cin hei danin nang lah thei ding uh ei ci khang dong nuam kia ung ei. Tam haw pen a tata a Zo Mungmung tan fal hi cia, Zo Mungmung dong pai le pen a kizen ding hi. Ahi zong le la, tua dan a ei zong cici lei a CDF Tonzang i Zo galkap a support makai khat i hi ciang a, bang na ci mu ei ci bilbil na hi ciang, thu khat hoih hi aw. Ba a deihna ei ang ci maw le cin pen ba a deihna ei ama dongin nang kici kang ci ding thu hi in. Hi zong le bang na ci mu ei ci na hi ciang le tami tungtang, tami vai tawh kisai a awha pen a tuamtuam a maw personal le messenger haw a kihah thu hi in, a tuamtuam a Facebook la kimet bawl in i Zo sung kitelkhial nading, i Zote kipumkhatna tu laita a kham a zang a sak a hang i kipumkhat laita i Zote kikekhe nading a a bawl om suah ven i aw, i Zote mah hi le hi ta phial van hi in. Tami vai tawh kisai Zo Mungmung zong a phisianna khat ama Zo Mungmung net ah a pula hi in. Tua mi ah ama i genna pen koi tawh ka kihona ci ama i genna ah, kei i tami tungtang kei i theihna tami aw ka zahcilna pen kei i theihna le ama na khatna zong kibang sim veve in, ka gen nopna group khat ah ama Zo Mungmung pen kitheh in, tua a theh ten la Zo Mungmung tong ka theh hi ci gen lo in pawlkhat in a Zo CDF Tonzang Zo galkap kici nangawn a ui phan in CDF Tonzang ci in Zo galkap ci mi meu e, amaho hei sunga Zo galkap hi thei ding CNA hi koi vo la, Khalkha Falam a koi teng hi vo a. Cia, baka group sunga kigen zizi in Zo galkap a ci thei ding thu om si kici a tua la ama la a lungsim ang im zo lo in CDF Tonzang kici pen Zo na up si uh le Zo galkap Zote vive mah bo zua, CDF Tonzang ah kei Zo Mungmung in Zo thu ka gen ngai si. Na up si le ang pei to rang en un Zote vive hi sia Zo galkap kici ahi hi. Tua i dang to zong kigawm lei pa khu a su tuam in a tawmna KIA cite zong, Kachin Independent Army pen Gorkha a tuamtuam kihal nganna le KIA ci uh hi zong le ei a CDF Tonzang pen tuamtuam kigawmna le hong Zo galkap kici te hi zong le ei a pen tun Zo veve ahi bo hi ang en un ci. Tua dan khat a aw ang phisian nangawn zong kilungkim lo in tua na tua dan ahi le hoih e hi zong le a thau tawite uh zong CNA te PSA pi cia, CNA te ang PSA pi Zo galkap cia na kihisa cia maw na sui ki om. Tua cia ama pan laizang son uh te koma, suisa tawh koima CNA te ei PSA om si a kiphu cil lai in lawng thum ei in tonna tua lawng thum nangawn zong lawng khat ve om to bo lawng khat Yazu te kunga tung lawng khat, ta jen ni ta ro te kunga tung hi bo ci dan a ya. Ang gen lai in a thau nei sa viang maw son gen maw ci ama zong sei theng zo lo. A tawptawpna ah, ka ci mah banga maw na kisui bulong in thangpai thei ding a kin khat in tua ciang a ama pan, a tuamtuam a Zo Army kici ompi no hon Zo galkap na ci teitei uh, Zo galkap na ci nop le CDF Tonzang ci a tuamtuam a kici cia ama pa aw khat ang hang ai pen ka za. Tua tawh kinai. Tua cia tu tunga a aw vai pen ama phisianna ang sim bang hi uh. Zo Mungmung in ama i phisianna a puai ang gen ziau vang hi uh. I gen nop thupi pen ah ci, tuni ciang dong Zangduang lam hi ta leh, Khampat lam hi ta leh, CDF Tonzang min tawh ta jen khat nang din thei nading vu pen ang kilam en ang kivawl kham lai vu ahi hi. Koima tawh kikum lopi a Zo Army nang phu vun, CB tawh nang kipawl vu a, nang kipawl vu a, CDF Tonzang le Zo Mungmung nei gensiat vu, nei simmawh vu cianga ka lungthahna aw i aw voice kang ha ahi hi. Ka aw voice hahna pa pen Pau Thang Buangmual pa le a dang khat tawh ka kihona ahi hi. Khampat mi zosia ka cihna hi kawi lo hi. Tua hi ta zia in a tunga Zo Army te panpihte tawh ka kihona ka aw voice hah pen Khampat mi zosia ka cihna hi lo hi cih thu Khampat mipite tungah kang zasak vu hi. Mipi ka simmawhna, ka galgihna kamteng kihal lo hi. Zong mipi tawh kisai lo hi. Makai khat le khat ka kiselna vu ahi bo hi cin kang gen phapha hi. Kitel diai, kang sim pha kia diai. Kician e. Kitel na hi aw. Kician na. Tua mi ciang hi ei, tua amai aw ha vai pen hi aw. Tua mi valkan amai phisian chet a omsa hi ciang le, ei zong a van i belap thei ding om tuan lo. Zo Army le mi CDF Tonzang kikal a ana kiho, a support te tawh ana kihona thu uh ci dan khat a i tel dingin mipi bukpi galgihna hi lo in ama phisian chet tungtang i et ciang tua mi ciang ken gen thei nge. Lungdam e le i a. Ok. Tua kei do nom kia bang he ci le. Nua Easter Sunday nia tun kikapna vai so gan ci a. In mipi ni sese, mipi ni sese tham lo bana ei thu um mite Christian te dinga thupi ni pen kan thaw kia ni. Tua mi ni sese a ZRA le ten ci vei ci Tonzang ang kap uh. Thau pai le thau pai khat pen kikap ding mah kici thei na mi aw, khat le khat. Tua bel pia pen a si hi na le thaw kia ni sese a ang kap pen uh kilainat pi ta, koikoi kilaina ci vai, Christian lo si koi ci vai, kham dung mi lo mi khen tu, a za khen tu ci vai ci. In kilungnuam cil lo. Ahi hang a ZRA le ten pawlkhat in huara thianna ci ding amah pawlkhat in kon ka kap sui amah ei kam masa ya ka kap hi vo. A ci uh pen bang dan a hiai amah haw ang kap mahmah. Ci khat mipite sei dingin bang ni a Easter Sunday a thuzui mite kikal a kikapna om thei a hiai ci tua mi khat nang gen thei dei mah. Aw, ei kap pen na thudo, nei thudona a bel ei kap amah, amate kap, ei kap a hei nam khat i a. Tua ciang Nipi ni sese le Nipi ni khop lo le Easter Sunday sese a bang dinga ei kap uh a hei. Ci cianga ei kap uh hei ci le amate ei kap hi mal i a. Ai hanga amate ei kap masa ama ei kap a hei. Ci dan khat i vanin a masa penpen in Tonzang a gal piang ci cia Tonzang myone pen CDF Tonzang i thengcho ne mi le Tonzang ma ala SAC galkapte a kidel mang siang zo, a zo pen CDF Tonzang Zo galkapte, ze Tonzang a om pen ZRA te hi lo in CDF Tonzang Zo galkapte. Tonzang a gal piang ahi le i kikappi ding om lo in ama ZRA te ang kuana ei kap zia Tonzang a kikap ci, ei Tonzang a om, Tonzang khuasunga kikapna piang ci pen ZRA te ei kap lo in kikapna piang thei lo tam pen siang lel i aw, a maw bel a zu thugen uh a umte pen a maw le maw bel ki um hi in tam pen lunghimawh na ding om lo. Tonzang a ei mipi men ong lai do zo in a suahta ei a om ziuziu Tonzang ei kibulu ci pen CDF Tonzang in a bulu ahi paupau ding mah, ZRA ten ei bulu ei kap zia Tonzang a gal piang ci pen siang lel tam pen gen tam mi thu ZRA lobby te thu gen a um paupau te pen a tuam bi ci vai e, a pia cing lo i ci zia aw le a thei bi pia zuak thu gen hi lel. Tua ciang bang zia a ZRA ten Nipi ni teng a ei do khop lo le Easter Sunday thuzui mite poi thupi ni le sa ei kap uh ei ci pen ZRA te i do pai di lai aw. ZRA te i do di khu tam pen ei i kido zon koi ei kapte i kile do cianga pen a ZRA te i do ding hi in ei i kido cianga a maw ei kapna thu pen thei lo. Ei i gen thei thu pen bang om ei ci le leitung galpi ni lai in nasia ta a koi Pasian thuzui vive zong a kizial a kido i aw hi lel in Nipi ni a tunna le galpi nasia ta a biakinn kikhawm zong hi ve lo, gam sunga gal kido ta. Nipi ni a tunna le gal kido lo, kikhawl phot. Thungen theite ngen, Pasian phatte a kiko theite kiko in thuzui mite Pasian a um, Pasian kunga lap etna a nei. I cianga, i ha pen vantung gam a tung ding cia Pasian kong a lametna a nei i si zawh cianga a nei popo in pen Nipi ni pen thupi kisa ciat, leitung galpi ni lai nangawn zong tua dan mah a thupi kisa Nipi ni pen gal kito lo. Tua cianga Nipi ni a tamdana Nipi ni a gamta i cite pen i langa i theisa hi e. Tun ZRA le ten lunggum mawl a zong Nipi ni a ngai mi ma suin a ki-op hanga Nipi ni ei do. Sialciam tua Zopi zanga zong a zingmawng lang hi lo hanga lunggum mawl a pen kikhop ding hun laitak lian a ei do. Sialciam zang, Zopi zanga, Tonzang khonga, Phaitu khonga pen nitak lama ei do ia. Tutung Easter Sunday pen kikhop kuan ding masanga ei do uh. I in Nipi ni. Ahi hanga Nipi ni a gamta mite, Nipi ni a nasemte i thu i et tak cianga, yo, tuni bian kikhawm ka innkuan uh a ka pei kikal uh a ka inn uh na kiphet, yo, ka huang uh na kiphet van na mang. Nipi ni a bian kikhawm lo a Nipi ni a nasem gamtate pen gutate, damiate, migilo, migina lote, Pasian a zahtak lo mite bek. A koikoi tam bek i theisa lai ho. Bian ka kikhop kikal uh a ka inn uh na kiphet. Bangzia ei thuzui mite pen bian i kikhopna le i innkot kinua kha in innkuan bup a kikhawm. Ahi hang tu lamlam cianga migina lo, migilo, mi hoih lo ang tam tak cianga Nipi ni kikhop nangawn innkuan bup a kikhawm ngam nawn lo dinmun tu hun kitung i aw. Nidang lai in pen khuatate i zonga Nipi ni hi lian na le kot kinua kha lian, kot kinua kha lian in bian a kitung siang. Ahi hanga hun ang pei ang pei in pawlpi ang kikhen, pawlpi ang keh, pawlpi ang keh cianga khat le khat i kikhop hun ang kibang lo. Tua a pawlpi khat le khat kido ka cihna si ei a. Pawlpi a khuakhua, pawlpi ang keh cia i kikhop hun ang kibang ta lo. I kikhop kikala, i innkuan kikhop kala, i van mang, i inn kiphet. A neu thei penpen i hual lai-a an kam i cin nangawn zong na kilo ta bembom. Ahi cianga, tu hun cianga i Pasian thuzuina i bian kikhop nangawn dong ciang innkuan bup a kikhop ngam lo dinmun kitung. Tua mi zia ka gen nop thupi pen in ZRA le ten Nipi ni sese le pawi thupi thuzui mite pawi ei dona pen amahaw le amahaw pen bang dinmun a hei. Nipi ni bian kikhop kala ka inn na kiphet, ka van na kihu, ka tua mi a na mang do i ci pen Pasian a zahtak lo, Pasian a thusim lote i gamtatna, migina lote gamtatna hi in. Tua hi cianga ZRA le pen hamu le a lawbite le a makaite pen in a galkapte pen bangci pongtun hei ci le Pasian le minam ci, Pasian thu tawh kiton tete ci, tua na a sipa bang lai, amate Lai Siangtho tang a bawl tawm lai bupi khat om keng kung lai Nipi ni a Lai Siangtho tawh hong tawn a Lai Siangtho bu pua a Nipi ni a gal ang do hi maw in, amau pen tua za dong cianga a galkapte pen bang e, a pongtun uh ci vai e, brainwash a bawl uh hi in, tana sia pau khai tawh mahmah zong Pasian thu ngiatngiat tawh tamdana kitawn hi e cin a, Pasian thu tawh a tawnna uh pen Easter Sunday ni le Nipi ni a gal do. Nipi ni a gamtate koi e, bian kikhop kala guta a damiate pen Nipi ni a na sem, inn gu, inn phet, na gu, mi damia tai. Tua cianga Nipi sese bian kikhop a gambate zong damia haw tu hat mahmah i aw. Ci dan haw ahi cianga ZRA te i Nipi sese a i kapna pen a ngimna uh hei, amate i do a yanga Nipi ni a gal ang do lawmlawm ZRA le te pen i et cianga Pasian pen a kamlap un, Pasian min pen a thangzat. Na Pasian min pen na thangzat si un ci, Pasian thukham om ia. Pasian min pen a thangzat uh a kamlap un, Pasian min kam a mi Nipi ni, ni siangtho ni, thuzui mite a dinga Jesu hong suak a Christmas i thupi bawl sanga a thupi zaw i lametna bulpi uh ang tho taktak, i kamciam ang tho taktak pawi ngawn dong cianga gal do ci pen ngaihsun lei, amaw dong lei bangin ei phisian ding vei thei sing ia. Dutiya kaba sit nangawn dong ciang nipi ni gal kido lo a, nipi ni man cia kido khat pen a maw, nipi ni ei dona pen tam mahmah ta hi cia, nipi ni a gal bawlna uh tam mahmah ta hi cia, amah haw dinmun pen bang dinmun hi hei cih pen i gen kul lo, gen kul lo a mi kim in a theihsa nipi ni a a gamta mi mawngmawng pen hi leh i thei dingin ken tua danin mu lel ing. Tua hi ciang a Ukraine le Russia nangawn nai 30 cin a kikapna khat. Leitung a tami thuzui mi popo in nipi ni pen a kizahtak ngiat, tua dana a kikhawl ngiat hi in. Amah a pen Lai Siangtho bi keng kong in kithal pai le lun Pasian thu tawh tawn ci in nipi ni a gal bawl li le ci maw pen. Sia Pau Khai tawh kinai ho nuam leng limtan zong duh ngap sing e ne ho tawn om di de beng. Ken khat tua mi ciang i ve, amah i do hin en gen thei si yo, amah bang a set tui na nga le na dong wo yo. Na dong wo. Khat, khat, sia do sa. Thu gen le, Zogam le, Pasian ben amah ai ba sa la. Ai hang a gamtat bu se vai ci. Zogam pen, Zogam a kem cing ding ke ci vai ci amah haw hi lungtum bu e. In, keimah mun a maw, ma ning te hi mite patau ding, mipite galtai ding, mipite hamsat ding pen khol ba bu khat ka mun a ka khan maw. Pami le Pasian a mung ta a ta ta Pasian a za ta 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 hi le nipi ni a amah hon kikhop a gawm si ua thawhkhian ni a gam sungah galdo a ang kon hi na mu le ni him khat hi le ci. Thawhkhian ni a gam ta gong bon. Khopi sungah kikhop a lungmuang ta thawhkhian don ding te ci le ci. Tua te khat ve a bang ci ding a hazau leng bang sa si le ci khat ve a ngaihsun si uma ka maw si ve keimah ngaihsun. Hi na, hi na. Tua i gen te i Zo Mung. CDF Tonzang makai pa Zo Mung bang thawhkhian ni Easter Sunday ka kikhawm ning i ci tangtang tua na pawlkhat in kikhawm sin ta za ta ze da le te i bulu ding ti mi kithan lai tan kikhawm kuan sin kici golpa pen a zingmawng lama i bulu bai lo u le pen Zo Mung Mung bang pen kikhawm sawm lai kikhawm pu ma le ze da le te RCBN na a khum lian ding lai a. Kikhawm kuan teitei le pen golpa ze da le te RCBN zong a khum cimit lian ding la ci dan hi a. Tua ciang pawlkhat tua mi gal kido lai ta in zong ka gen nop khat ah RCBN sung la ze da le te om kici pen hi si a tua la. Bo Zoom meeting ka bawl kawm in tua lai ta, ta Zoom meeting ka topi te uh tua na RCBN dang ne a, a unu te uh a kibu tua te tong phone kiho te te ten. Tungtuang lang Saipiozi lang a mipite gal kitai ciang a tua lang a ze da le te na dim mang ang ka to mang doi ca RCBN sung a kihon lut cian. Mi 300 bang kival. RC Topan zong ei a ze da le te ang dim to ta hi ciang a RCBN kot phangsa kha lian. Te a le ten phet sam lo ci vai e, kot ei hon un ci kihon nawn lo. Tua pen RCBN tha dang nei a mipite kibu. Tua lai ta tua mi dang nei a omte tua phone kiho te te in pen Topan sia kot kha lian. Ze da le ten tua mi Topa pen bangma ci sam lo un. RCBN kima van zuan a hawte a phe mang un a sunga ne thei haw a ne mang uh hi in ka gen nop thupi pen a pawlkhat in RCBN sunga ze da le te om lo hi a om lo in Topa in mipi teng BN sunga a kot a khum khan hoih ta a kibutsa hi ci khat zong ang belam nuam nge. Lungdam e. Tua teng kicing e. Iya.